Добрый день, участники и гости пресс-конференции, посвященную премьере спектакля «Мистики фантасмагории Куйаар уола кэрэни кытта сэргэстэһэн сын Вселенной, окрыленный искусством танца, приуроченный 60-летию со дня рождения и 45-летию творческой деятельности народного артиста Якутии, заслуженного артиста Республики Саха-Якутия и Российской Федерации, члена Союза театральных деятелей Российской Федерации Афанасия Дмитриевича Афанасьева. Разрешите работу конференции считать открытой. С этой осени началась постановка масштабного спектакля. Автором музыки выступил Алексей Батюшкин, автор сценографии Ангела Попова, хореограф-постановщик, заслуженная артистка Республики Саха-Якутия Мария Сайдыкулова, художник по костюмам и сценографии, заслуженный деятель искусств Республики Саха-Якутия Екатерина Шапошникова. Мне хочется первое слово предоставить художественному руководителю театра, заслуженному работнику культуры Республики Саха-Якутия Светлане Прокопьевне Бессоновой, человеку, которая с нашим героем, с Афанасием Дмитриевичем в далеком 1979 году прошла три очень серьезных отборочных тура во вновь создаваемый государственный ансамбль танца Якутии. С тех пор проходит 45 лет. Это очень большая дата. Они рука в об руку, как говорится, в одном коллективе. Очень много сил и вклада внесли в развитие якутского профессионального танцевального искусства. Вам слово, уважаемая Светлана Прокопьевна. Доброе утро. Этот спектакль мы приурочили к завершению Года труда в нашей республике. И этот спектакль о пути одного из самых ярких тружеников в сфере, в области хореографии в нашей республике. Вообще надо сказать, что в танцевальном искусстве очень мало, когда артист находится на сцене, танцует на сцене так, ну, столь, такое количество лет. Да. Все мы знаем, что жизнь профессионального артиста, танцовщика короткая, это 20 лет всего, а сегодня уже значит, исполняется 60 лет Афанасию Афанасьеву, и он еще находится на сцене. Хоть он и говорит, что он не работает уже в театре танца, но он действующий артист, он много выступает перед зрителями своими, ездит с гастролями, хотя и не является, ну, как бы официальным артистом какого-либо театра. И я хочу сказать, что вот нам нужно гордиться, это такой действительно феномен, да, когда наши вот два танцора республики, Афанасий Афанасьев и, как, и такой же любимый нашими зрителями Дмитрий Артемьев, вот столько лет они представляют якутское танцевальное искусство не только у себя в республике, но и за пределами нашей республики. И вот этот спектакль, это вообще либретто написано по статьям, материалам, по интервью, которые вот на протяжении всех этих лет были опубликованы в средствах массовой информации. И это реальный, из реальных фактов является сценарий этого спектакля. И когда мы задумали вот делать именно спектакль, это было еще в прошлом году. Писалась либретто, разрабатывалась музыка, режиссер работал уже, да, а осенью уже началась постановочная работа с труппой, ну, с танцевальным составом театра. И то тогда уже Задумали так, что вот в таком возрасте, когда Афанасий уже является такой всепризнанный такой наш артист, любимый нашими зрителями, он сам тоже пожелал, да, чтобы было какое-то, ну, не такое, как все его юбилеи до этого отмечались. И он очень хотел как-то вот именно пообщаться со своими зрителями, как-то вот перед ними раскрыть свою душу, вот так можно сказать, да. И поэтому вот этот спектакль, он не только такой, ну, наше танцевальное искусство, оно же невербальное, а здесь будет впервые и мысли его, его жизненная философия, его отношение к своей профессии, любовь к профессии. Вот это вот тоже будет звучать его голосом. И, наверное, это вообще впервые такой спектакль ставится, когда мы ставим спектакль а конкретно о своем современнике, который вот с нами рядом столько лет работает. И надо сказать, что этот спектакль юбилейный проходит при поддержке правления Союза театральных деятелей нашей республики и Альфа-банка, и также, конечно, вложение нашего своего театра. Это наша благодарность вот за столько лет совместной работы с Афанасием, за его любовь, за преданность своей профессии, за популяризацию танцевального искусства. Вот коротко так. Спасибо, Светлана Прокопьевна. А теперь разрешите, пожалуйста, предоставить слово Марии Васильевне, хореографу-постановщику. Добрый день. Я бы хотела немного сказать вообще о том, как началась у меня, так сказать, творческая работа, сотрудничество с Афанасием. Мы с ним начали работать еще в далекие, уже не помню, 90-е годы, когда Афанасий попросил как-то быть хореографом его творческого вечера «Отражение любви». И тогда я впервые встретилась вообще с коллективом ансамбля танца и с Афанасием Дмитриевичем. И я тогда сразу поняла, что это очень такой ищущий, очень, как бы сказать, это человек, который что-то ищет всегда новое, потому что «Отражение любви» — это был такой спектакль, как бы объяснение любви к своему вот именно служению танца. Он как бы искал свои пути в танц, в танцевальном искусстве. И, конечно, тогда было, он тогда был молод, порывист, очень яркий, очень юный такой, в общем. И вся эта вот, вся его вот эта юность, его этот порыв, его любовь к танцу, это все тогда проявилось в этом спектакле. И он тогда даже танцевал почти, что можно сказать, чуть ли не классический дуэт с Прасковьей Сидоровой. Был очень такой интересный дуэт, который до сих пор они помнят и очень тепло вспоминают этот спектакль. И вот через какое-то время, когда Афанасий Дмитриевич попросил меня сделать еще, вот, стать хореографом вот его сегодняшнего концерта, мне как-то вот сначала я подумала, как же можно это сделать. Потом оказалось, что очень интересная, вообще сюжетная линия интересная, потому что это все на воспоминаниях. Это о том, он как, где рос, где учился, с кем учился, кто были хореографы. И вы знаете, мне, значит, вот это вот как-то немножко очень запало в душу, то, что Афанасий Дмитриевич, оказывается, помнит всех своих учителей. Он всех своих учителей помнит поименно, что, когда, какие даже замечания делали, что ему говорили, как его учили. Это вот благодарность учителю, благодарность педагогу, благодарность тем людям, которые привели его вот в это искусство, конечно, это большого стоит. Поэтому я думаю, что И этот спектакль сам по себе получился тоже как приношение своим педагогам, своей маме, которую он очень всегда вспоминает с такой благодарностью, с такой любовью, теплотой. И думаю, что вот какая-то вот это вот его отношение, и поэтому отношения артистов, которые работают, очень молодые артисты, только пришедшие есть, которые только пришли с колледжа, выпустились, а есть уже артисты, которые давно работают, но они все работают с такой отдачей. Поэтому у нас получается спектакль очень неординарный, очень интересный. И хотелось бы, конечно, чтобы побольше зрителей посмотрел этот спектакль, потому что не каждый раз человек так открывает свою душу. Не всегда артист может рассказать о себе все. А тут Афанасий Дмитриевич решил просто открыть свою душу всем зрителям, своим поклонникам. И я думаю, что это у нас получилось, и хотелось бы, чтобы зритель это оценил. Спасибо. Спасибо, Мария Васильевна. А теперь послушаем директора Национального театра танца, заслуженного работника культуры России и Якутии Александра Ивановича Алексеева. Вам слово. Махтал үтүө күнүнэн күндү бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт. Дьэ, Афанасий Дмитриевич Афанасьев онтон биһиэхэ саха дьонугар сэргэтигэр чаҕылхай үҥкүүһүт быһыытынан биллэр. Бу 45 сыл устата айар үлэтинэн дьарыктанан үҥкүүлээн, аар-саарга норуот үҥкүүтүн киэҥник тарҕатан көрдөрөн кэллэ. Онон дьэ бу буолаары турар кини айар талааннаах киһибит бу ахсынньы ый түөрт күнүгэр Сэргэлээх уоттара диэн культурнай кииҥҥэ дьэ улахан спектакль былаанныыр. Куйаар уола кэрэни кытта сэргэстэһэн диэн. Мин онтон ити Афанасий кытта бииргэ үлэлэһэн кэлбитим номнуо уже төрдөн сыл буолла. Кинилиин бииргэ мен күлээн турабын. Сүрдээх талааннаах. 1979 сыллаахха мин эмиэ бу конкурска кыттан турабын муус ыстарыйга бастакыга. Онно Афанасий Дмитриевиһи көрөн турабын. Туох да дьаха эдэркээн уол ити балетнай залга киирэн чаҕылхай этэ олаҕаттан. Дьылыгырас тутта-хапта сылдьар көнө уҥуохтаах. Просто кинини сразу дьон-сэргэ таба көрөн уонна Евдокия Степанов сразу көрбүтэ кинини Сипсева ыҥыран ылан дьон уолаттар иннилэрэ туруоран үҥкүүһүт маннык буолуохтаах, саннылаах, уһун моойдоох, үчүгэйдик туттар-хаптар диэн көрдөрбүтүм мин өйдөөн хаалбытым чаҕылхай этэ. Онтон дьэ кэлин ансамбль тэриллэн бастакы оҕолор тиийэн Ленинград куоракка үөрэнэн кэлиилэрэ 1910 сыллаах этэ. Мин буолла ити кэмҥэ Хабаровскайдааҕы государственный культура института үөрэнээччибитин бүтэрэн кэлэн 10 сыллаах кэлэрбэр Афанасий баар этэ. Ол аҕаттан дьэ Афанасийдыын бииргэ үлэлээммит, бастаан онтон бу улуустарынан Саха сирин устун хоту улуустарын элбэхтик гастроллаабыппыт. Афанасий онто киһи быһыытынан сүрдээх эйэҕэс майгылаах, кими баҕарар кытта оҕо буоллун, кырдьаҕас киһи буоллун, барыларын кытта биир тэҥник кэпсэтэн, эн маннык оннук ин диэбэккэ сүрдээх эйэҕэс уонна аһаҕас кэпсэтиилээх конкретно уонна куруук үөрэ-көтө сылдьар киһи кини. Ол иһин да буолуо бу кэрэйгэҕэ чугас бар дьонун түмэр уонна кини үҥкүүлүү таҕыстаҕына залга олорор көрөөччүлэр өрө ньиргиһэ түһэллэр. Оо, Афанасий таҕыста диэн. Туох да кини сырдатар сыанаҕа таххан үҥкүүлээн. Онон сахаларга онтон үҥкүү диэн бэйэҕит билэҕит Үҥкүүһүт үчүгэйдик үҥкүүлээн төһө да тымныы кулууп буоллун, таҕыстаҕына ититэр, дьону сылытар уонна ол нэһилиэнньэ дьоно биһиги ыанньыксыттарбыт, бостууктарбыт, сүөһү көрөөччүлэр, араас табаһыттар, балыксыттар да буоллуннар, дьэ бу чаҕылхай үҥкүүһүттэн өйдөргө-санааларыгар киирэн ыллыы да сылдьаллар уонна оо Афанасий үҥкүүтэ диэн куруук саныыллар этэ. Афанасий бүгүн эмиэ үҥкүүлүүр дуо диэн ыйытааччылар даже сорох кэмнэргэ биһиги гастролга ырыттахпына оннук талааннаах. Тиэтэр буоллахха биир аны сыллартан, 60 сыллартан бу Саха сиригэр үҥкүү искусствотын сайдыытыгар элбэх үгүс учуонайдар үлэлээн кэлбиттэрэ. Олортон Танжаринская Мария Яковлевна нэтиэххэ наада төрдөн сылларга һэрикэнтэн кэлэн бу саха норуотугар үҥкүүлээх дэттэрбитчэ кини бастаан кинигэ суруйан таһааран көрдөрөн кэпсээн ипсээн ити кини как раз 1999 сыллаахха. Ленконцертка те биһи оҕолорбут тиийбиттэригэр онно эмиэ көмөлөһөн Юкагирскэй үҥкүүнү туруоран турар. Онно эмиэ Афанасий Дмитриевич көрөн кэл эрэ манна кэл кэл үҥкүү баар баар суох дииллэр сахаҕа үҥкүү суох дииллэрэ сыыһа диэн Чүө Баатя Афанасьевны туруоран кинини таба көрөллөр эбит. Оннук биллиилээх бэлтмейстердэр, биллиилээх үҥкүү үөрэтээччи, чинчийээччилэр, учуонайдар. Сахалартан уһулуччу эбит олаҕана. Кини эдэрэ дэбэт, уһэттэлээх быһылаат олаҕана, уһэттэлээх уол барылартан да эдэр. Ол иһин буоллана аан бастакы бу профессиональный сыаната кыыга Афанасий Чаҕылыччы кыдьык кини толорооччу диэн, ол исполнитель, толорооччу буоллаҕа дии. Быһыытынан быһыыта-таһаата уонна көрдөрүүтэ уонна айылҕаттан талааннаах буолан дьону дьон көрөөччү аан бастаан киһи сыанаҕа таҕыстан ону көрөр. Хайдах быһыылааҕа-таһаалааҕа, көрөрө-истэрэ, обраһа арыйара, артистизнаһа, хамнанара ол онтон тутулуктаах уонна музыкальнаһа барытын көрөн-истэн үөрэр кэмҥэ үөрэн, күлэр кэмҥэ күлэн, хомойор кэмҥэ хомойон обраһын бүтүннүүтүн барытын көрдөрөр. Төһөлөөх сыра наада итиннэ үлэ наада үөрэтии, ол ата ис дууһатынан үһэ бүлүүр үлэтэ буоллаҕа дии. Ити ыарахан үлэ, физическэй труд буоллаҕа дии. Сөп онон Афанасий Дмитриевич сүрдээх үчүгэйдик бу бэлэмнэнэн куйаар уола кэлини кытта сэргэстэһэр диэн дьэ көрүү сүрдээх үчүгэй спектакль буолан таҕыста. Мин махтаныам Светлана Прокопьевнаҕа уонна бу балетмейстер кэлэн биһиэхэ сүрдээх үчүгэйдик үлэлии сылдьар Мария. Мария Васильевна махтанабын. Туох да үчүгэй баайтык бу мин бэйэм тоҕо эрэ киирбэппин залга, тоҕо диэтэхпинэ премьераҕа бараммын көрүөм диэммин. Ол иһин көҥөнөммүн көрбөппүн, сүрдээх үлэ бара турар. Аха, онон дьэ Афанасий Дмитриевич бу айар талаанын көрдөрөр киһитигэр бука бары кэлэҥҥит, куорат олохтоохторо, ыалдьыттара бары биир киһи курдук кэлэн бу уолбутун өйөөн уонна бу үбүлүөйдээх сылын үчүгэйдик ыытарга онно баргытын мин ыҥырабын. Александр Иванович махтал. Сегодня на нашей конференции присутствуют ветераны нашей сцены, балетмейстер Юрий Михайлович Федоров. Он сейчас тоже репетирует с номерами Афанасия Дмитриевича. Сейчас предоставим слово Юрию Михайловичу. Үтүө күнүнэн мин Афоняны 1979 сылтан билэбин. Талах курдаах Таатта уола диэн манна этэн эрдэхтэрэ. Афоня Тааттаттан кэлбит 13 саастаах эдэркээн баайыаҕа этэ. Мин Ленинградка үөрэнэ сырыттахпына кэлбитэ. Онно мин Афонина бастаан билиһиннэрэллэригэр вообще үҥкүүгүн туһунан тохтоон хуоҕа токунама мин көрдөхпүнэ кургум маннык дьону маннык көрдөхпө атахтарын кургум көрө сылдьааччыбын бу үҥкүүгэ барар дуу хуохту диэн мин көрдөхпүттэн оннук тохтоон Афоня сразу этэммин Афоня биһикки мин уопсайбар кэлин кыратык дьарыктанар этибит аһан кини фондю игин бэйбит движениеларбытын Афоня миэ көрдөрүү хайдах иһи диэн Оннук Афоня биһикки кыратык оннук дьарыктанан зал барыын киллэрэн мин бардын көрдөрбүтүм. Вот Афоня буолана онтон бу профессиональный үҥкүү коллективыгар киирэн үөрэнэн Ленинградка үчүгэй специалистарга үөрэнэн профессиональный үҥкүүһүт буолбута. Үҥкүү вообще уол үчүгэй үҥкүүһүт диэн дьиҥинэн манныгыллахха аҕыйах буолааччы. Отой особенно биһи сахаларга наһаа кытаанахтарбыт уонна үчүгэйдик маннык айылҕаттан бэриллибит маннык физическэй биһи вообще бу Мария Васильевна да билэр буола физическэй данныйдарбыт бу сахаларга наһаа кытаанах, наһаа ыарахан буолар. Афоня буолана, конечно, улакка эрдээттэн баар дьарыктан балетный училище дьарыктан буолар сулаханын күүт буолла буолла. Ну, оннукка көстүбэтэх. Ол да буоллар Афоня уруккуттан кургумдардаах, маннык хына атаҕыстаҕына атаҕа үчүгэй, мягкай, үчүгэй прыжоктаах, үчүгэй баай бэйэтик номоҕон көстүүлээх. Онон бу артист киһиэхэ ол наһаа сыаннай. Но Афоня хаамай-хаамай кэлинин күлүһүртааны буолана биһи коллективпыт, конечно, кыайан көмүскээбэккэ диэххэ наада, икки сыл баран армияҕа сулууспалаан кэлбит. Ону үҥкүүһүт киһиэхэ ынырыктаах улахан перерыв болор ол. Ону буолан вообще маннык үҥкүүһүттэргэ оннук бу балет үҥкүүһүттэригэр или бэтэр биһи да театрдар үҥкүүһүттэригэр оннук хинне маннык армияҕа баран маннык үҥкүүллэр мин отойутарабын. Потому что балана үҥкүүһүттэр үөрэтэр наһаа ыарахан, наһаа өр, наһаа маннык дьон иэн үөрпүтүн кэннэ мастыйан хаалаллар. Кыайан Афоня бэйэтин туоҕунан кэлэн кэнники дьарыктанан маннык форматыгар киирбитэ диэххэ наада. Онтон 4 сыл баран перерыв эмиэ Москваҕа баран үөрэнэн үрдүк үөрэхтээх специалист Москваҕа культура институтун бүтэрэн дьиҥнээх үчүгэй идэлээх специалист буолан кэлбитэ. Үҥкүүлүүр дьылларыгар хаста даҕаны бэйэтэ сольнай маннык программаны оҥорон көрдөрбүтэ. Ол наһаа улахан артист киһи вообще бэйэтэ сольнай программаны маннык оҥорооһуна ынырык сыраттан, ынырык эрэйтэн, ынырык маннык туохтан вообще улахан талаантан тахсар. Она фонең балана маладьыас, оннук кургум киирэ тахса сатыыр, барытын тугара булаһатыр бээтинэн, бээтинэн кини ханан маннык ким даҕаны маннык үҥкүү айан хайаан маннык турар туруоруот бээтэ давай оннук гыныахха маннык гыныахха диэн кургум оннук тала оннук эрэ дьоннор тугар иһэтиһэллэр эбит маннык кэнники били өйдөнөммө маннык ханаатаххына оннук билигин бу бу фоне бу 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 буолаары турар премьерата эмиэ бука барытын бэйэтин хаччы булан билигин хаччыта суох ким даҕаны тугу да хамсаммат барыта сценарист булан балетмейстер булан барытын ол барыта эрэйинэн маннык токкуйунан бэйэтин эт эт мэйиитинэн барытынан уонна баҕатынан сыратынан бу тахсан эрэр алтоннаах киһи диэн все-таки 19-таах оҕо буолбатах 15-таах оны бэйэтэ эмиэ тахсан ыаддьабын хайыыбын диэн маннык турбакка эрэ Афоняҥ балана маннык анньан иһэр диэххэ наада атаһым анньа гынан балана туох өр баай ыаддьыма охтума үчүгэйдик маннык бэйэҥ идэҕинэн өр баай үлэлээ уонна бу буолаары турар спектакльыҥ наһаа үчүгэйдик тахсыаҕа диэн мин эрэнэбин. Юрий Михайлович улахан махтал. Теперь разрешите, пожалуйста, предоставить слово Дмитрию Егоровичу Артемьеву, ага, нашему Аксакалу, очень известной личности. Үтүө күнүнэн ыраахтан чугастан ыҥырыллан кэлбит ытык-мааны ыалдьыттар, бука барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун. Оппуонньаны ааспыт төрөөп күнүн эҕэрдэлиибин. Мин үлэҕэ кэлэрбэр Оппуонньа уже опыттаах үҥкүүһүт этэ буоллаҕа дии. Онтон арыычча били перерыв буолан кини Чөркөөххө баран, Ытык Күөлгэ баран үлэлээбитэ, филармония үлэлии сылдьыбыта. Онно арай биирдэ биһиги Петр Готоев буоламмыт урут хомуска оонньуур этим, квартеттаах буоламмыт Лука Турнин кэриэһигэр дьонно Тааттаҕа барбыппыт. Онно дьэ көссөммүт, кини миигин дьиэтигэр чэйдэтэ эппитэ. Үчүгэй баатык били, ийэтэ Маарыйа баар этэ, ити курдук чэбиссибиппит. Онтон сайын биирдэ көссүбүтүм арай куоракка кэлбит уонна арай этэр миэхэҕэ, «Одьу бу куоракка кэллим биирдэ аймаҕым суох, ханна да олорор сирим суох» диэтэ. Ону мин били Петра Алексеева 49 дробь 1 диэн уопсай баар. Онно аан бастаан мин бэһис киһинэн киирбитим. Биир сылы быһа мэлдьи муостаҕа утуйа сылдьыбытым. Онтон дьэ ол оҕолор арыйчы кэргэннэнэннэр, игин Филипп Фомин атын уопсайга баран, урук наһаа уустук этэ уопсайынан артыыстарга. Хахаларга даҕаны оннук аҕыйах паай били дьиэ-уот биэрэллэр те ону Аппуонньаҕа биримчээн миэхэ кэлэн ол уопсайга олор ээ диэбитим. Ол курдук уопсайга түөрт ый миэхэ олорбута, онтон дьэ Японияҕа барбыта, онтон дьэ кини Саха театрыгар били Андрей Савич спектаклигар американец кэлбит үҥкүү туруоран игиннээн часыйа итини хос биэрэннэр үлэлээн хамсаан киирэн барбыта. Мин буоллаҕына ону кэпсии уһуохтааҕа эбитим буолуо. Уканан бары били кырдьаммын сорох дьоннорго инник ити курдук били бэйэм да бастаан кэлэрбэр били элбэх аймаҕым иин уһуох буолан тыа оҕолоро буоламмыт эрэй көрбүт буоламмын ити курдук баҕар гыммытым буолуо диэн саныыбын. Оттон били киһиэхэ түүнү баҕаран буоллаҕа. Онон буоллаҕына Аппонялыын дьэ биһиги аан бастаан кини Бамбалио диэн латиноамериканскай Ольга Скобелева үҥкүүлүүр үһүөн дьэ үҥкүүлүүр үҥкүүлээхпит. Онно дьэ элбэх баар шоуларга үҥкүүлээтибит. Онно били ырыаһыттар Вера Никифорова игин бастаан дьэ сольная концертара киирэн буолан барбытыгар оччолорго подтанцовка инди уһуох этэ. Онно дьэ ити Айаал Аммосов иһин буоламмыт Станиславский буолан подтанцовкалыыбыт. Уонна дьэ биэрэбитин батыһаммыт Амма улууһугар гастроллуу барабыт. Ити курдук элбэх подтанцовка үҥкүүлүүбүт. Онтон дьэ Михаил Ефимович Шукас таһааранан биһиги ансамбльбыт театр буолан буолбута. Инньэ гынан композитор Аркадий Самойлов «Уруу» диэн спектакль туруорбута. Ол спектакльга Геннадий Семенович Баишев аан бастаан Дьөһүгүй оруолун киллэрбитэ уобараһын. Ол иннинэ Дьөһүгэй диэн чэ холобура ырыаһыттар игин ыллыыллар де буоллаҕа дьэ. Дэгэрэн диэн игин аан күүттэргин оччо Дьөһүгэй үҥкүүтүн үҥкүүлүүр курдук уох этэ. Чэ таба күн күүтэ баар этэ, булчутун күүтэ баар этэ. Ону туран буллаҕына мин үрүҥ дьөһөгөй ат, Афоня булаа хара дьөһөгөй буолан оннук оруоллаахпыт, охсуһабыт. Ону дьэ мин ипподромҥа бараммын табаарыһым Алеша Титов аҕата дьэ аатырбыт республикаҕа сылгыһыт баар Юрий Титов, ону бараммын ыйытабын, улахта атта чахчы охсуһаллар дуо эгин диэн. Ону ынырыктык дьэ охсуһаллар киндэ үйэтин аахан оҕуллээбит киһи, оннооҕор ытырсаллар диир. Ону кэлин мин Геннадий Семеновичка кэпсиибин. Ити аттара охсустахтарына били үөрдэрин быдьаһаннар маннык табыйсаллар, уонна оннооҕор ытырсаллар үһү диэн. Чуол түмүгэр Шүөй бай уруу диэн аан бастакы үҥкүү театрын спектакле таххыбыта. Аркадий Самойловка хата кини тыннааҕар саха биһиги үҥкүүбүт театра ити музыканы хакаастаан хайдах Александр Иванович хаччы булан киһи холобура үлэлиир хамсыырдаан ити музыканы нурутугар хааллар дии диэн мин махтаныахпын баҕарабын. Уонна дьэ онтон хылтаан дьэ би аһасыар да дьэ били ыһыахтар булаха нурут хаамыгалааны бырааһынньыга онно дьэ дьөһөгө үҥкүүтэ баттахпын ыһа-ыһа хасыа да күн таххыт үҥкүүлүүр ахан буолбутум. Онтон дьэ сандаллар дьэ дьөһөгө үҥкүүтэ туруорбуттар ол курдук билигин үрүҥ уонна хара дьөһөгөй охсуһуулаах дьон өргөн ансамбль номердаах ити курдук кыра оҕолор таһаҕалаан кыдьаас дьоҥҥо дылы дьөһөгөй номердара баар. Онтон туран буллаҕына чэ элбэх испиктэ бохсуруйга кини ийэ кыыл буолар. Мин били дьиҥин арастаттараммын игиннэ Михалай мыһыттахпына дьэ кинде көмөлтө буолан кэлэн маннык дьэ ийэ кыылым кэлэн. Ити спектакль элбэх поэтик биһиги Санкт-Петербурга, Москваҕа элбэх үҥкүүлээбиппит. Уонна элбэх спектакльлэргэ бииргэ ыдьыбыппыт, үҥкүүлээбиппит бииргэ. Онон буоллаҕына Хах эрин бөҕөнү, Россия хирин бөҕөнү, омук сирин бүтүннүү кэриэбит буоллааччы. Эҥин-эҥин көрдөөх да түбэлтэлэр буолааччылар. Онон буоллаҕына, Аппонялыын көрүк эр мин дэһэн бачча хааспыт үлэлээппитигэр, этэҥҥэ сылдьарбытыгар махтанабын. Холобура, киһи 60 сааһарлы сүһүөҕүн үрдүгэр сылдьан, бэйэтин күлүүр холобура да баҕатын көмөтүнэн, күүһүн көмөтүнэн оннук чэ ол хаха эрэ да иһигэр буолбакка Россияҕа даҕаны аан дойдуга аҕыйах пула дии саныыбын. Онон Японияны сыаналаан диибин киһи бу сиргэ кэлбит баҕатын толорон кини анала буолуо үһэттэн айдарыллан кэлэн дьоҥҥо түүнү бэлэхтиир, килэр санааларын көтөҕөр. Онон буоллаҕына бу киһи холобура дьэ дууһата эдэр буоллаҕына буолан буолуо. Алтын хааспын ту буолан баран дьэ хаҥаттан балет туруоттарабын диэн диэн ити күүстээх аналаах киһи билиэтэ. Хорохто чэ бүттүм остум диэн буола бат аннын алчы ыртахпын да сылдьыах курдук. Ону хуо хаҥатта хаҥаны ол аата көлүөһэтин эргитэ сылдьар, ол аата кини дууһата эдэр. Онон киниэхэҕэ баҕарабын кылаабынайа доруобуйаны. Ийэтэ олус үчүгэй көнө сүрэхтээх этэ. Куруук кэпсэтэр этибит, үчүгэй баай маннык били кыраабыл оҥорон билэхтиир этэ, үөрэр уонна били билистибиэтинэ сылдьар үчүгэй баҕайы. Онно бараммыт эмиэ концерттиир этибит, манна кэллэҕинэ, биирдэм сынньана кэллэҕинэ. Элбэх бииргэ табаарыстардаахпыт. Онон буоллаҕына дьэ 60 сааскар үчүгэйдик, этэҥҥэ биэчэрин аастын диибин. Уонна ол бу холобура спектакли телевидение кэлин устара була бэт буолуо этэ. Киһи эрэ 60 сааһыгар сүһүөҕүн үрдүгэр ити күлээбэт. Онон буллаҕына дьэ этэҥҥэ буоллун диэн алгыс тылбын этэбин уонна түмүктүүбүн. Дмитрий Егоровичка улахан махтал. Үчүгэй баҕайы маннык бэйэтин, бэйэтин санаатын кытта үлэстэ уонна уруккуну-хойуккуну санаан ааста. Аны, доҕоттор, билигин вопросы-ответы, баһаалыста журналистар биирдии-биирдии тугу ыйыталаһаҕыт, кимтэн ыйыталаһаҕыт эппиттиэхпит. Микрофон бэлэм турар ити. Дорогой друг Афанасий Дмитриевич Афанасьев, он не глянец, он натуральный саха. Мы, наша дружба началась с Бесчагда. Когда я увидела его творческий вечер, бу хайдах үҥкүүһүт маннык үчүгэйдик кэпсиэн сөбүй миэхэ били я сама вокалистка но тыл саҥарар тыл соччо бэриллибэтэх ыллаан этиэхпин сөп онтон Афанасий наһаа үчүгэй объясняйдыыр уонна буоллаана кырдьык событийный кини көрбүтэ истибитэ. Олох олорбута, он араас маннык аспектах жизни кини владеет этой информацией. И это действует на его творчестве. Афанасий Дмитриевич, он очень такой проницательный человек. Кини буоллаана үрдүкү хололлоохтор уонна кыра дьоннор диэн араарбат. Он вот сын своего народа. Если творческий человек, он олох дьөлү көрөн ылар, он наадалааҕын этэн хаалар, үөрэтиэҕин үөрэтэ охсор уонна наһаа көмөлөһөр киһи. Если обратишься Афанасию, он никогда не откажет, он безотказный. Ол курдук миэхэ хаандыгаҕа тиийэн айар концертарбар кини көмөлөһөн, пандемияҕа норуоту көтөҕөн, ыалдьыбыт норуоту көтөҕөн, бу кини көмөлөстө. Вот это очень значимо, между прочим, да? Мы все живы, мы все здоровы, еще в творческом потенциале много, благословляю вас дорогой Афанасий Дмитриевич. И пусть ваш труд будет действительно оценен, вот как у нас друг наш тоже сказал, Дмитрий Артемьев, дьон кини киһи бэйэтин үйэтигэр бэйэтин олорор кэмигэр айар үлэлээх дьоннор сыаналаныахтарыгар наада. Кини ону сыанаттан эмиэ этэр, чтобы других тоже отмечали в тот момент, когда у них труд идет, а не тогда, когда закончилось все, да? Уонна кини айар үлэтэ диэн мин причастна тем, что он кини ыллыырын өйүүбүн. Я его страхую, вот когда закончится мысль о танце, он запоет. Он ко мне приезжал и пел две песни. И актерское мастерство у него великолепное. Он таҕыстаҕына, он дьоннор Афанасий неподдельно любит. Любит его народ. Так что народному артисту слава. Журналистов представьтесь и назовите газету, название газеты или сайта. Вот в этот спектакль тоже хотели же включить песни. Афанасий, вот действительно, у него есть несколько песен, которые он поет тоже. И не только у себя дома там поет, и в узком кругу он уже и перед зрителями там выступает певцом. И, но все-таки режиссер наш Антон Батаков, он этот момент исключил. Как-то вот в спектакле песни не будет. Ну, режиссер, это его право. Мы хотели, конечно, чтобы песня была. Елизавета Васильева Саха печать. Афанасий Дмитриевич, оттон бу премьераҕа осынан хайдах быһыылаахтык барарый, бэйэҥ оҕотоҕун күлүүгүн дуу, хайдах маассабай буолар дуу, кимнээх кыттыстыларый, баһаалыста. Аха, үтүө күннэн кинти кэлбит дьоннор мин була биһэҕэ истибитим үлэбэр күн аайы репетицияланабын репетитордар бөҕөтө репетициялар режиссер хореограф художественный руководитель онно буоллаҕына пресс-конференция буоларгар буолбутар махтанабын спектакльга мин бэйэм хайдах үҥкүүгэ киирбиппиттэн, хайдах станокка кэлэн учууталлыҥынан туруорбутун. Мин кэпсиэх таам буолбуна кэпсиибин, спектакльга ыҥыраммын диэн онтон саҕаланар учууталлар хайдах үөрэтэллэрэ. Ону барытын хореограф көрдөрөр. Онтон уже улаатан уже конкурстар манна комиссияҕа көрүллэн дааннайбын айылҕаттан биэрбит дааннайы көрөн үөрэххэ илдьэ бараллар деген ол көстөр онно үөрэбин ийэм көстөр ийэбэр ийэм кэлэн миигин оннук үөрэххэ үөрэх баар оннук үөрэххэ ылаллар эбит диэн онно мин бараммын конкурска баран Юрий Михайлович анньыһарым курдук анньыһабын онно тиийэн киирэбин онно үөрэбин ону уже бартын көрдөрөбүн улахан таххан улахан уже сыана таххан финалы ким барта онно кыл улаатын үҥкүү театрын бары артыстара без балетный состав барда кыттар. Көстүүм, художник, хореография барыта ону маннык бу олоҕу барытын хамсаныынан, ол хамсаныыга өссө маннык текст киирэр. Мин саҥарбыт, үөрбүт саҥарам, ону барытын режиссер игин барытын ону оҥорбуттара. Опсан режиссеры кытта үлэлиир, хореографтары кытта үлэлиир, бу мин бу төннөттүлэр диэти үрдэн биэс сыл өргө хайаан даҕаны артыыс буоларым быдан кинилэр тылларынан барытынан үлэлиэхтээххин залга киирэн баран кинилэр тугу көрдөрбүттэрин, кинилэр хайдах хайа дьики хас движениетин, счетун, музыкатын размерын барытын аахпыттарын барытын ол ону толоруохтааххын уонна кинилэр көрдөрбүттэрин тахан сыанаҕа көрөөччүгэ көрдөрүөхтээххин. Онон театр барыта кыттар. Бу спектакль артыыс кулиса кэннинээҕи олоҕун көрдөрөр. Холобур артыыстар этэллэр дьи наһаа үчүгэй иһи сыана таххан наһаа үчүгдүк көстөҕүт, үҥкүлүүгүт. Онтон сыана артыыс сыана кэннигэр сылдьан кулиса кэннигэр олоҕун-дьаһаҕын олоруутун, хайдах үөрэххэ хайдах киирэ сатыылларын, ол үөрэххэ кэлэн баран ити Дмитрий Егорович эттэ дьиэ-уот уоҕун туһунан, ол туһунан бу куйаар уола кэрэни кытта сэргэстэһэн дьэн ол оннук курдук Ангела, сценарист Ангела Попова оннук суруйбут. Ол линиятынан барар барыта. Ханна да сценарист суруйбутуттан, хореограф оҥорбутуттан, режиссер эппититтэн ханна таххыбаккын, онон баран иһиэхтээххин. Ону зритель кэлэн көрөн баран итэҕийиэхтээх. Бу кыдьык дуу, артыыстар олохторо маннык эбит дуу, атын эбит дуу диэн курдук ол онно бу мин артыыс буоларым быһыытынан ону көрдөрөбүн. Аны Сэргэлээх уоттара диэн ити университет залыгар биһиги урук бастаан соҕурууттан үөрэнэ кэлэн бараммыт, онно биһи дьарыктанар этибит. Сыанаттан туһаммыт классическай экзерсииһи онно игин оҥорор этибит. Онон ити сыана саҥардыы тутуллуутугар игин биһи эдэр дьэр ыртахпыт. Дьэ залгар бараммыт биһи дьарыктанар этибит. Филармония онно көрдөөн. Онон оттон үчүгэй мин эдэр режиссер, опыта хореограф, художник онно барытыгар мин килэргэ киирэбин. Киилэр эппиттэринэн мин аттаһыдьабын. Онно ол олохпун ону көрдөрө сатыыллар. Ону зритель кэлэн көрүөхтэ. Администратордар, реклама, билиэт атылыһана, көстүүм, бутафория, реквизит, ыскаап даже художник булбут этэ свалкаҕа ытар ыскаабы аҕаланнар, краскалааннар, көлүөһэлээннэр ол киирэн барыта хамсыыр. Ону уотунан күүһүнэн барыта ити режиссер оҥорор барыта бу үҥкүүһүт киһи олоҕо хайдах маннык буоларын туһунан. Онон баас ыҥырабын, сырдатын, онно бу эр киһи, уол оҕо холобура спортка спорт күүстээх сайдыылаах бу үҥкүү эмиэ спорт курдук. Кыра эрдэххиттэн бу маны таптаах учууталлар учуутал онно учууталларым наһаа элбэх учууталларым көстөллөр. Холобура кыра оҕоҕо бу ийэтэ үҥкүүгэ биэрбитигэр бу оҕо кыра оҕо эрдэҕиттэн маны бу идэ баар эбит дии бу үҥкүүнэн дьарыктахха үлэ баар эбит идэ баар эбит манан үҥкүүлүөххэ үлэлиэххэ сөп эбит диэн ону толкуйдаан кыра оҕо улаатан баран ону көрдөрөр Ону эдэрчи этигин кэлэн көрүөн сөп холоро идэҕэ хайдах барыах мин ийэм оттон этилэр дии оччо сыл үлэлээтэ үҥкүүлээтэ үҥкүү диэн үлэ ол үлэҕин эн бу талаан биэрэҥҥин таптыахтааххын онно бу үлэм диэн эрэ буолбакка именно санааҕын сүрэххин доруобуйаҕын олоххун барытын бу үлэҕэ биэриэхтээххин диэн ол туһунан Куйаар уола Кирэни кытта сэргэстээн ити Ангела Попова эппит тыла сценарист. Онон мин итэҕэйэбин артыыс олох инник буолуохтаах диэммин холобура. Инник. Махтал ыйыппыккытыгар. Если вопросы, пожалуйста, задавайте вопросы. Аха, сылтутааҕыта вот аха, артыыска сцена диэн бу иккис олоҕо буолар буоллаа дьибэт да. Холобура мин пенсия дьонно барыта пенсия бараллар дии. Пенсия бу профессиональный тугунан биһи пенсия барарбыт оннук социальный туох да сокуон, юридический сокуон. Эрдэ бардаххына, конечно, атын идин суох. Учуутал да буотаххын, быраас да буотаххын, туох да. Онно холобура бу наар сыанаҕын күлээх буоллаххына, ол сыанаҕын түүлгэр түһээн көрүөххүн сөп. Хасыы туран бараҥҥын үҥкүлүөххүн баҕарыаххын сөп. Бу дьиэҕэр сылдьаҥҥын да, ханна эрэ сынньана сылдьаҥҥын эмиэ сыанаҕын ахтаҥҥын эмиэ алааска айылҕа сылдьаҥҥын эмиэ үҥкүлээн ылыаххын сөп. Мин маннык дьиэрэҥкэйдиир эбиттим ээ диэн дьиэрэҥкэйдээн ылыаххын сөп. Конечно, артыыс сыанатын ахтар. Ону недавно же вот вышла же Якутск вечерний, да, очень хорошая статья, спасибо. Вот именно, я без сцены не могу. Это вот правильно, артисты. Наверное, все артисты хотят жить, вот без сцены не могут жить. И большие артисты, и не знаю, как я. Но вот тянется. Это только моя работа, моя жизнь. Иккис олоҕум миэнэ сыана. Холобура. Спасибо за вопрос. Задавайте. Я очень рад, что пресс-конференция. Я благодарю вот в этом медиа в центре, что заявку мы месяц назад Вера Николаевна подала. И вот театр танца, Национальный театр танца, все артисты сюда приходили бы, вот так рассказывали бы. Молодые артисты, я молодым артистам очень хочу, чтобы их знали. О Национальном театре танца Кылула тоже пресса, республика, Россия все вот знала, какие артисты там работают, какие репетиторы, какие костюмеры, портные, администраторы. Про это вот кухня спектакли вот про это рассказывает. Там даже сразу гастроли, да, там одеваются сразу, как артисты одеваются перед номером, перед гастролями, как они собираются и ездят куда-то, какой-то регион. Про это все вот показывается в этом спектакле. Так, да, я правильно сказал? Вот. Правильно. Спасибо, что вы нашли время. И, ну, о танце надо писать. О Национальном театре танца очень много ездит. Мы столько ездили. Про это нужно вот прессе, печать. Сейчас тоже поедут. Ну, руководители сами расскажут. И в театре должны ходить зрители. Зритель должен знать в театре, какой артист и какой спектакль делается. Режиссер, хореограф. И должны, мы же ходим, например, в другие театры, мы же к артисту же ходим, да, посмотреть, как он себя вот на сцене ведет, как он поет, как он танцует, как он драматически играет. Мы должны любить артистов, вы должны пойти к артисту, посмотреть спектакль или режиссеру, да, постановщику. И поэтому театр работает. Если бы театр меня не поддержал бы, я не работал бы там 60 лет. Артист работает только 20, артист балета работает в театре 20 лет. Сейчас вот 40, 40 лет вот артисты, да, они уже собираются уходить. Это вот социальная такая, вот, ну, это такая вот юридический закон, профессия такая. Артисты должны на сцене находиться такая молодые. Я даже себя сейчас не думаю, вот 60 лет вот летит, неужели мне 60 лет, и я должен, выхожу и на сцене буду прыгать, и там, как молодые артисты, с ними вместе. Со мной вместе вот танцуют, как говорили, выпускники хореографического училища имени Натальи, Аксиньи Натальи Посейских, вот сегодня руководитель сегодня здесь тоже присутствует. Да. Мне очень помог Союз театральных деятелей. Я им написал от имени театра, помогите, пожалуйста, мне вот сценарий мне пишут, да, вот. И они мне очень помогли. Союз театральных деятелей Якутии я очень благодарю. У меня помогают артисты, молодые артисты. Молодая артистка, которая выпускница вот этого колледжа, она выходит, она показывает там одну приму-балерину. Она выходит на пальцах и показывает, которую я встретил на улице и с ней разговаривал. Ну, на сцене тоже это есть. Это вот выпускники училища. Там очень талантливые артисты молодые. У меня роли танцуют. Когда придете, посмотрите, кто они такие. Они себя раскрывают на сцене. Они не только вот национальные танцы танцуют, они разные спектакли, разные стили. Вот в этом спектакле становится вот демиклассикой. Классические танцы, национальные народные танцы. Вот это все поставлено уже. Вот каждый день репетируем. Ну, правильный такой закон, кажется, 60 лет танцевать на сцене, это, конечно, физическая это нагрузка. Это вот ноги, колено, ступни, вот эти все, вот это. И Поэтому вот артисты балета работают 20 лет и уходят на заслуженный отдых. И поэтому им нужна вот другая специальность работать. Работать артистом-танцовщиком, ну это, конечно, если Бог дал, должен, ну, конечно, я должен танцевать. Ну, хочу показать, что Афанасьев старый, уже не умеет танцевать, не может там. А я тут хочу доказать, что 60 лет выйти на профессиональной сцене и показать танцевать, свой, который дал мне, дала мне природа. Что Угу, спасибо большое. Если нет ни у кого вопросов, ага, представьтесь, пожалуйста, с какой газеты? Угу. Отон бу аймактар аттарыттан махтаныам этэ бүгүҥҥү бу Саха медиаҕа бу конференция тэрийбиккитигэр, потому что билигин республика барыта көрөн олорор. Интернетинэн аан дойду барыта да көрүөн сөп, хайа баҕарар точкаттан көрүөхтэрин сөп. Афанасий Дмитриевич аҕата уонна мин ийэм бииргэ төрөөбүттэрэ. Ону Афанасий Дмитриевич концерын олох көтүтээччилэрэ суох. Ону, к сожалению, бу ковид ылан барда. Онто ханаан көрбүтүм, хаамый кырдьаҕастарым мини аймахтарга уже алтуонун балан қалбыт эми. Хөп, онон булана бу Афанасий булаана кини олоҕун мин олох билэр буллаам аймах киһи быһыытынан кини оҕо сылдьан биһигини барыбытын үҥкүүлэтэн олох маннык олордон баран бэйэтэ концерт көрдөрөр этэ эбээтин былаатын бүрүнэн баран ону буоллаҕына тайдарбыт конечно от мас айдааннаахтар ол иһин боҕо оттообокко мастаабакка бу дьэ дырыҥныы аҕай эйдэр диэн буолар бу дэриэбинэҕэ дии Ону буоллаҕына ити ийэтэ сөпкө таба көрөн, оҕо бу кыра сылдьан туохха дьоҕурдааҕын, талааннааҕын көрөн, һэ, мин итиннэ олорон эрэ толкуйдаатым, если Афанасий үҥкүүнэн барбатаҕа буоллар, билигин туох дьылҕаламмыт буолуой этэй диэн. Аха. Онон буоллаҕына ити олох ахсыһы бүтэрэн баран ити Ленинградка баран онно үөрэнэн үйэтин барытын бу үҥкүүгэ анаата, ону олоҕо киниэнэ барыта үҥкүү. Афанасий Дмитриевич буоллаҕына биһиэхэ бу аймахтарга наһаа истиҥ сыһыаннаах, кини наһаа тонкой душалаах, Хороҕор обижайся да гыныан сөп. Онтон балаана кини мин уолум Мүрү гимназиятыгар үөрэнэ сырыттаҕына тахсан биир нэдиэлэ иһигэр да 100 оҕону хамсатан үс үҥкүүнү туруорбута. Грузинскай, сахалыы өссө биир ханнык эрэ. Олох хаһан да үҥкүүлээбэтэх уолаттар, онно кыргыттар уохтар, барыта уолаттар. Ону наһаа үчүгэй үҥкүүнү үҥкүүлээннэр онно миэстэлэспиттэрэ буола хайҕаммыттара аҕай көстүүм иин бөҕө этэ. Ону хайдах кини биир нэдиэлэ бурҕайан баран баран хаалар оҕолору үчүгэй баатык оннук хаһан да үҥкүүлээбэтэх оҕолору онно үҥкүүлэтэн. Онтон женсовет председателинэн үлэлии сырыттахпына Уус Алдаҥҥа кыыс ыһыаҕын тэрийбиппит. Онно кини тахсан көмөлөс да көмөлөс диир буоллаҕым дии. Ону кини кэлэн дьалыҥ үҥкүүтүн туруорбута. Ол вообще көрүөхтэн эриэккэс үчүгэй этэ. Онно кини эппитэ уһун баттахтаах кыргыттар наадалар. Миэхэ кылгас баттахтаах наада оһох диэбит. Инньэ гынан уһун баттахтаах кыыһы көрдөөмө дьэ. Хара сор. Нэһиилэ булаттаабыппыт сэ. Уонна онно айылҕа быыһыгар уһун маҥан платьелаах, уһун баттахтаах кыргыттар онно дьалыҥ үҥкүүтүн үҥкүүлээбиттэрэ олох хи билин бу харахпар көстөр. Дьоннор бары олох билиҥҥээҥҥэ дылы ону хомойуох иһин ол уһуллубакка хаалбыт дуу или хотуллан хаалбыт дуу суох. Ону билиҥҥээҥҥэ дылы бары саныыллар. Афанасий уонна инвалидтарга те колясочниктарга эмиэ үҥкүү туруорбута. Ону булан мин бу киһи, конечно, 60 сааһыгар үҥкүүлүүрэ ыарахан. Мин бэйэм врачпын. Ол иһин балайда ол атаҕым истэ, ол иҥиирим хонунна диэн олох трагедия буолааччы. Ону булан кини наһаа педагогическай талааннаах. Дьону бэйэтигэр тардар, дьону тылга, тылыгар киллэрэр. Ол дэриэбинэҕэ тиийэн үҥкүү туруорбут, бу дэриэбинэҕэ тиийэн үҥкүү ыһыах. үҥкүү туруорбут. Ону хаһан да үҥкүүлээбитэх тыа дьонун дьонну хамсатан кини шикарный онно представление оҥорор сөп. Ол иһин балааны бу биһиэхэ аймахтарбытыгар педагогтар да бааллар, врачтар да бааллар, эти техническэй үлэһиттэр да бааллар. Ол гынан баран бу Афанасьевтара аатырда сылдьар ааттаах-суоллаах биир соҕотох эр киһибит Афанасий Дмитриевич буолар. Сөп, онон буоллаҕына бу педагогическай талаанын сайыннаран эдэр ыччаты иитиэ, үөрэтиэ, искусствоҕа, культураҕа тардыа диэн бүк эрэнэбин. Уонна баҕарабын эйиэхэ ыстаал доруобуйаны. Махтал буоллун, улахан махтал. Ага, большое спасибо. Ну, уважаемые участники и гости, да, приглашенные на пресс-конференцию, если нет ни у кого вопросов, если все исчерпано, разрешите работу пресс-конференции считать Вероника вот Артур Габышев вот стоит, пришел, он э, хочет что-то сказать, наверное. Он... А, Артур, пожалуйста. Ну, он скажет сейчас. ВДРК. А, здравствуйте. А, хотелось бы узнать, а, что, о чем будет премьера и чем вы вдохновлялись, скажем так, составляя ее, думая о ней. Ага, добрый день еще раз. Кем это это? Окрыленная. Во Вселенной, окрыленная искусством танца называется спектакль «Сын». Сын Вселенной, окрыленный танцем. Искусством танца. Искусством танца. Сценарист, э, сценарий написала Ангела Попова, режиссер Антон Ботаков, Ботаков и хореография заслуженной артистки Республики Саха-Якутия Марии Сайдакуловой. Участвует Национальный театр танца имени Сергея Афанасьевича Зверева «Кыл-Ола». Рассказывается о жизни артиста, становление э, молодого человека, вот, э, выбрал такую профессию, такую трудную, но жизни, жизни очень такое вот искусство, э, показать искусство, про жизнь артиста рассказывается, ну, вот как, ну, закулисное, вот, как становится вот артистом, танцовщиком. С маленьких, маленький мальчик из э, провинции, там, я не знаю, из деревни, и стал большим артистом. Мечтал и стал ар- большим артистом. Про это вот спектакль. 4 декабря в культурном центре «Сергеляхские огни» 18.30 э, спектакль, премьера, посвященный вот э, к 60-летию юбилея вот артиста Афанасия Афанасьева. Вот приходите на спектакль, и там весь Национальный театр танца все покажут вот это представление зрителям. Спасибо. Пожалуйста. Спасибо вам. Спасибо. Ага, ну и завершаем работу пресс-конференции. Приглашаем вас на это знаменательное событие. Ждем всех. Журналистов прошу подойти ко мне, записаться. И я у вас кое-что хочу тоже попросить Спасибо и большое, предложить. что пришли. И до встречи в спектаклях Национального театра танца имени Сергея Афанасьева «Кыл-Ола» в этом сезоне и следующий сезон. Спасибо. До встречи.